Daun tuh. Ih. Bengong. Tiga sama, bro. Tiga sama. 2-0 tadi. 3-0. Habis ngojek di mana? Hah? Cek, cek, cek. Silakan. Mencari pengganti. Kasih modal. Terima kasih. Honda, motornya berkualitas dan perjalanan jauh sangat nyaman menggunakannya. Berstandar internasional.